Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Ansari, Arkan News Agency r torfótti. Aijja 30 tarík Julai 2020, bicíbbaror hóbor. Arkan Today. Hóboror surkí. Ababiyaramor pabondir córotor sáte cúru goijjé 2020r hoj. Rohingya ókkol woton wapesir asé duñri. Mongdor mazé mask no lagailé gólibar no der ijazot. Korona vairas kabu gorí faijjé dé Ecia dec ókkolot arammottá farar vairas. Bormat manúic fañs zonor bodol 15 zon ók, yar uore ók zama no óibolla niyalaiyé elan. Hóboror tofsil. Korona vairas fara aijjó asé dé, ere bútotti Islami hoj foroz zimma ada goríbolla háji ókkol Mokka Mukarramar mazé foóñicce. Fottí bosór 2 miliyon háji fura duniyaittí foóñse. E bosór Ababiyaram dábbar zoriya decór bútotti ijazot faiyé dé ítara hoj goríbar mouka faiyé dé. Hoj goríbo dé ítara 20 bosórottí 50 bosóijja ókkol, ziín Mokka Mukarrama musáfer óibar age korona vairas nái dé yíanor taakid gorá foré. Hojor age síra gorí sehétor nozor raká za dé hotelot táka foribó. Hojor mazé háji ekzon loi ekzon duñre táka foribó dé córot niyom mozin ada gorá foribó. 5 din hojor wokto hótom ói baade aró ek háfta nozor rakár wokto niyom raikké. Ei niyom mozin ei bosóror hoj forosore hodún hájiye ada goríbar mouka faiyé. Bangladec asé dé Rohingya ókkol korona vairasor ababiyaramor zoriya woton wapesi ficcá fori zargói dé dui decór mazé razi rabbot mozin amol gorédde asé buli Bormar torfótti hoiyé. Ehón kemp ókkolor 1 kilomitar serifaitta zagar mazé 40,000 manúic táke dé etolla korona vairasore kabu gorón ekkán cunotittí bara hom no buli UNHCR komicon ofisor adikari Louis Donovan e hoiyé. Zere aijjó korona vairas faraiyé dé fañsor háit zon asé, inti só zonor moot óiye. Begór ókkolor bútotti sabut mozbut asé dé ítarare zoldi wapes matái lon sá buli begór kemotti rehbar ekzon jonab Saifule hoiyé. Agor lóti aram nái dé begór ókkol Arkan wapesi intezam korona ababiyaramor zoriya hoóñtte amolot aní faribó dé iín honíkkaye hoói nofaré dé e halotot asé. Mongdo cóoror bútore mask no lagailé gólibar ijazot no der buli cóoror zimmadari idaratti hókum niyalai diyé. Korona vairasor ababiyaramore kabu goríbar intezam hísafe Mongdo cóorot góle dé rasta ókkolot talaci geit rakí taakid gorí baade mask finda tákile kúilto dedde. Yar age 21 tarikottí 23 tarik fán mask ókkol mana bariyé diyé. Ar ababiyaramor woktot mask lagar adot banaibar intezam buli Mongdor zimmadar U Ye Aung e hoiyé. Mongdor mazé niyom falon gorar homi asé dé endilla yó asé buli hoiyé. Ababiyaramor woktot Bangladecótti bekanuni gólile kanun mozin seza di zaibo dé endilla gosí raké dé poribar ókkolore yó kanun mozin seza di zaibo buli immigrationor torfótti hoiyé. Endilla bekanuni góle dé iínor hóbor hókumotore zanai donot Covid-19 kabu goráre modot goré fán óibo dé yián sehétor wozarati naib dairektor Doktor Nu K Tisang e hoiyé. E bosóror cúrut Covid-19 ore kamiyabir sáte kabu gorí faijjé dé Ecia dec ókkolor bútotti Hong Kong edde Vietnamot vairas fara armatta óiye dé etolla hókumotor torfótti hóbordari ókkol gorá forer. Covid-19 or morkoz Sinar loi bazáiya Hong Kong e vairasore kamiyabir sáte kabu gorí faijjíl, lekin gelle cómbarottí cúru gorí vairas fara ek dine 100or uore lóti ói aiccé. Endilla aró boríle sehétor sistem elai zaibogói buli gelle mongolbare hókumote zahér goijjé, zere dui zonor uore zama no óibolla edde mask lagaibólla hókum di raikké. Gelle 3 macot vairas fara abodon no accíl de Vietnamot gelle háftattí cúru gorí vairas fara dahá giyé, zere fura decót serai zaibar alamot asé buli Vietnamor raijjo wozire hóbordari goijjé. Vairas fakka goríbar age Vietnamor Da Nang cóorot decór bútoror musafer 80,000 lóti aiccé buli hoiyé. Yá faradde vairas iín agor vairasor e kisimor noó buli yó hoiyé. Borma sehétor wozaraye aba biyaram kabu goríbar ain niyom 21 hákuir adikari estemal gorí hókum ekkán niyalai diyé. Wozaraye 16 tarík Eprilot manúic fañs zon ók, fañs zonottú bera bicí ók zama noóibolla elan niyalai diyé de asé. Ehón Covid-19 aijjó asé de hálotore sai, 1 tarík Ogostottú cúru gorí manúic fañs zonor bodol 15 zon ók, 15 zonottú bera bicí ók zama noóibolla mana gorí diyé. Zodi Covid-19or babote sehétor wozarattú niyalai dede niyom ókkol falon nogoillé ar nomanilé aba biyaram kabu gorár ain loi karwai gorá zaibo hoi elanot likké. Kurban hañsé aigiyé goi de uddá Bangladec begór kemp ókkolot honó modotgar ókkolor torfottí modot nofoóñse hoiyé Ruáingga ókkolé. Bangladec begór kempot honó Islami tonzim ók, Ruáingga ókkolor tonzim ók, ziíne Ruáingga sohuloti gorí der hoóde tonzim ókkolor torfottí kurbanir modot ókkol aijjó nofoóñse buli kemp ókkolottí Ruáingga ókkolé hoór. Pece hédmot. আসসালামু আলাইকুম। বাংলাদেশ সরকারকে অসংখ্য ধন্যবাদ রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহযোগিতা দেওয়ার জন্য। Añára aiccí de aziya Guru Bazarot, ze Rohingya refugee ókkole hobollai saá de Bormar hókumot ókkole añára Rohingya koumore cúkkurbar din raitor 1 baze 25 tarík Ogost 2017-r modde e musolman ókkole kurbanir dinor modde guru gola dou de de. Taimor modde añára Rohingya koumor gola dou diyóre añárare watan sára gorí félaiye, decóttu bair gorí de félaiye. Añára Bangladecor Rohingya refugee kempor modde tin kurban foijjonto añára táki. Añárattu aijjó foijjonto nizor wotonor modde zaibar acá loi así, aijjó to decót zai no fari. Ek kurban só sair kurban ói zaibo goi. Toi añára nize kurbani goittám nizor decor modde. Toi añára refugee kempor modde aiyí nize baze kurbani gorí no fari. Toi añárattu fura bosór tiya fuziyan ókkolor dhail bát diyóre añára bát ókkol hábai. Kurbanir dinor modde fuziyan ókkolor gusto di bát ókkol tui tolba dila maiya leki añára di no fari. Toi fottí bosór Rohingya refugee ókkolore Islamic tonzim ókkol aiyóre modot ókkol goittó goru loiyóre. E bosór Covid-19 corona virus ore 26 tarík March 2020 lóti lockdown Rohingya refugee kempor modde. Yiánor zoriya honó uggwá Islamic tonzim ókkol nai. E bosór Rohingya refugee kempor modde honó uggwá tonzim aiyóre modot ókkol no gorer buli kempottú Rohingya ókkol hoór. Yiánor zoriya e bosór kurbanir dinor modde Rohingya refugee ókkol beci toklif ói zaibo goi, gusto ókkol aite zetará fuziyan ókkol bidecót asé, ítara gusto loiyóre hondorom hái faribo. Zetará fuziyan ókkol bidec nai, taráttu kempor modde nizor fuziyan ókkolor gusto diyóre bát ókkol dite beci toklif ói zaibo buli hoóre kempottú Rohingya ókkolor. Ar dhakottu kempottú Rohingya ókkole hoódde e bosór gorur damo beci bari giyé goi bazaror modde. Hén hoór kempor Rohingya refugee ókkole ar ki hoódde tará mukóttu fúniyóre. Bazar, bazar bakkáite aiccí de, bazar saibálla aiccí de. Añára decór mazé guru Abdullah giri yíanolla buli óre aiccí de. Saibálla buli aiccí de, dehón di no farir, saite aiccí de. Ki goijjum ere duri di ma bole. Dehón añára Bormar mazé dehón gurur golar mazé, gurur golar mazé suri dibar ottór mazé añárar Bormai añárare dade, añárar golar mazé suri di. Tó suri de teri añárattú ere Bangladecor mazé aiyóre añárattú ere giyar mazé gurur tulire giyar mazé aiyóre dade saite óile aiccí de, ar ki goijjum ere, ar héndilla óile mani ki azu furaite aiccí de. Añára aiccí de age decór mazé gura gura dilam. 20 lak, 15 lak tekka eçé aiyóre zehón eçé gorí no fari, ekka bakka tóri aiccí de. Azu, decór azu ye. Decór mazé zehón guru, guru aiyóre. Ói maára dase guru zehón kini no fari, saite óile aiccí de, ehón ki ekka dase, hela goitte óile añára beci behétor. Accá, onora kempor modde e bosór honó tonzimottú guru wagera wagera modot? Añára honó hóbor no fai, honó hóbor to no fai bái. Tó onora ere guru bazaror modde dui kella accón? Ettó zodi azu lage na, añára Bormar mazé guru kini diyé de manúic añára. Ehón saite óile aiccí de, añára azu no lage niki?